«Россия» телеканалда Къарачай-Черкес кърал телевиденияны къарачай бёлюмю кесини эрттенги бериуюн башлайды. Алайды да, бюгюн 2 ноябрь, Къарачайны къара кюню. Тюненесин билмеген халкъны тамбла кюню джокъду, дейдиле. Тюненесин иги билмеген халкъны тамблагъы кюню да мутхузду, дейдиле. Алайды да, ол кюнлени унутургъа бизни унутмазча тарихибиз байды, теренди. Бюгюн а бизни студиябызны сыйлы къонакълары ала Къарачайны атын махтау бла айтдыргъан адамладыла. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, Россия Федерацияны махтаулу артисти Ёртенлени Борис. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, Россия Федерацияны махтаулу артисти, белгили джырчы, прозаик, драматург Ёзденлени Магометни джашы Альберт. Къарачай-Черкес Республика бла къалмай, Эресей бла къалмай, саулай тыш къраллагъа да атыбызны, къарачай халкъны атын махтау бла айтдыргъан джигит спортчу джашла, эки къарнаш Темрезлени Науруз эмда Темрезлени Тохтардыла. Ишексиз да, бюгюн ма бу студиябызны байлыгъы, ол бизни махтаулу, сыйлы адамларыбыздыла. Ала бары да ма бюгюн аланы талайы бизни студиябызны къонакъларыдыла. Борис, сизден башласакъ, сёз ючюн, сюргюн миллетлени ичинде, сиз къайда туудугъуз? 2 джыл болгъан заманда уллу Ата джурт къазауат башланады да, атам эки къарнашы бла урушха кетеди да, андан къайтмай къалады. А бизни уа, манга 4 джыл болгъан заманда, 1943 джыл 2 ноябрде Орта Азиягъа, Къазахстаннга кёчюрелле. Джолда, вагонлада анам юч сабийи бла ары чабып, бери чабып, не тапса, аны ашатып, кюрешип, къыйналып, джылагъан да этип, алай, джолда алай бара эдик. Сталинградха джетген заманда, энди бизни суугъа ата айланалла деп, къартла сёлешдиле, къайдам, тиширыула сёлешдиле, джыладыла. Анда не орусча сёлешген джокъ, не, биз къарачайла бар, тюркле бар элле, къазахла бла. Сора къазах школда окъуйма. 7 джылны алайда тегизчилде окъуйма да, 7 джылны грамота бла бошайма. Борис, былай эсигизде не зат къалгъанды? Школда окъугъан заманыгъызда тенглеригиз зат, сиз къайдансыз, къайдан келгенсиз деп, аллай ушакъла боламы эдиле? О, сабий заманыбызда тюйюшген да эте эдик. Ма бешеулен, алтыулан бла мени кесиме атыла элле. Мен, сен, немесе, бандитсе, сен адам ашагъанса деп, къайдам, айтмагъан сёзле къалмагъан. Аланы айтханларыны барын айтыргъа мени бетим джетмейди. Тюйюше эдик. Алай артда джарашдыла, биз да къарачайча сёлешгенибиз алагъа, къазахла тюрк тилде, барыбыз да 40 тюрк тилде сёлешебиз да, ол себепден ала бизни ангылап, танып, энди башха тюрлю, башха кёз бла къарадыла. Альберт, 600-ден артыкъ джырны ичинде артыкъ да бек айырылып, ата джуртха сюймеклигигизни сиз былай хар джырыгъызда, хар назмугъузда кёргюзтюп барасыз. Бюгюнлюкде ма аны эсигизге тюшюрсегиз, джазгъан заманыгъызда не зат кёзюгюзге кёрюнюп джаза эдигиз Къарачайны юсюнден назмула? Мен Борис къарнашыбызча Къазахстандан кёп затны эсгералмайма. Биз 62-чи джыл келген эдик Къазахстандан, кечирек. 6 джыл болгъан эди. 6 джыл болгъан бала болуп, алай къайтхан эдик биз. Бир къум тюзде тура эдик, бир тёрт юйчюк бар эди. Сора бир джерден джазда, къачда кёчген эте эдиле да, ол тюеле бир-бири ызындан тизилип, керуан дейле. Караван да орусча. Ол керуан ары бла бери тебресе, сора мен анама сорайма. Анам, тюеле Кавказгъа бара болурла, бизни да ала бармазмы элле, дейик да. Аллай бир багъалы кёрюне эди. Къарт анабыз мында болуп, наныкъ вареньячыкъ бир немечикге салып джиберген эди да. Сора уллу эгечим бла мен, бу Кавказдан келгенди, бу дарманды. Муну гитчечик ашамасакъ, кёзю-кёзючюк ашамасакъ, бирер къашыкъчыкъ бир кюннге, ансы бошалып къаллыкъды. Кавказ бла ортабыз айырылып къаллыкъды, деп алай эди. Аллында айтханымча, ол тюеле кетип баргъан сагъатларында мен ол джюрегимде къалып кетип, сора кеч-кеч бери келгенден сора, ата джуртха элтген джолла кесилип, онглуракъла чыкъдыкъ энтда бир джазгъа, тюе джыйын барад къумну тизилип, ала бара болурламы Кавказгъа? Кесинг онгсуз болсанг, кимге не айып? Кюн таякъ да къамчид мында онгсузгъа. Тюеле уа кетгендиле ташайып, ала джетген болурламы Кавказгъа? Джол азыгъы боллукъ эсек да джолда, кюрешейик башха джуртда къалмазгъа. Ёлмей джетген, насып кёрген ол анда, ёлгенледен салам айтыр Кавказгъа. Бу джуртсузлукъ барад бизни тюп этип, энтда саулай чыгъарбызмы биз джазгъа? Ёлгенлени джюреклеге джюк этип, атланайыкъ мадар табып Кавказгъа. Ма ол затла джюрегингде къалып кетип, ол гитчеликден, сабийликден сюймеклик, термилиу. Сора бери келгенден сора ол сюймекликни багъасын иги билип да къоялмайбыз да, биринчи тауланы кёргенимде, юсюбюзге аууп келе болурламы дегенча, алай кёлюме келе, юсюбюзге аууп къаллыкъ болурла деп. Энди ол къанда болгъан, дженгилирек юреннген болур эк. Сора хар заманда ма ол сабийлигим эсиме тюше, бу джурт, бу джандет джурт, земзем суула, дарман хауа, тёрт джаныбыз тау деп. Ол затла эсиме тюше, ма аны бла ата джуртха джазгъан джырларымда, назмуларымда кёбюсю аны ючюн аталгъан болурла. Уллу Аллахдан тилегим, я Аллах, бу джуртха термилирге джангыдан бизге, Аллах, аллай кюннге бизни джетдирме деп тилейме. Анда тёрт бар эдик. Юч къызчыкъ, мен. Бери келгенден сора да, Аллахха шукур, бир джаш къошулду. Ишексиз да, къарачай халкъны ата джуртуна тыш джуртдан къайтып келирге, былай тириликлерини тышында да ата джуртха кемсиз сюймекликлери болур эди деп акъылым алайды. Сёз ючюн, бюгюнлюкде ол къадар къыйынлыкъны чекген миллетибиз энтда да халкъланы ичинде, республикаланы да ичинде алчы миллетча, кючлю халкъча кесин хар не тюрлю санагъатда да танытады. Сёз ючюн, саулай дуниягъа айтылгъан профессорларыбыз, алимлерибиз, врачларыбыз, билимли устазларыбыз, джазыучуларыбыз, аны тышында уа Къарачайны атын белгили этген, атын махтау бла айтдыргъан ала спортчу джашларыбыздыла. Спортчу джашларыбызны бюгюн биз студиябызгъа чакъыргъанбыз. Науруз, ма, кёп джерлеге баргъанса, тыш къраллада да къарачай халкъны атын махтау бла айтдыргъанса, былай тюбешген заманынгда, джыгъышхан заманынгда, былай не зат кюч бере эди сеннге хорларгъа? Мен тарихни бек сюеме, кёп къартлагъа соруп, ма, бюгюн да сау болсунла. Хар заманда ол къара кюнню, 2 ноябрьни сагъынсала, бир да кёп зат келеди башынга. Аны ол заманнга кёре джигит джашларыбыз, онглу къартларыбыз керти сагъыш этип, башлары бла, акъыллары бла керти ол бери да келирге да асыры бек излегенден, къалай айтайым, анда да сизге быллай адамла келе туралла, адам ашаучу адамла келелле, аман адамла келелле, бандитле деп айтхандан сора да кеслерин ариу халилерин кёргюзтгенлери, кеслерини орнун табып, кеслери мийик даражагъа чыкъгъанларына бир да бек бюсюреу этеме. Аны барысын да белгили фактла дейле да орусча, алайды. Анда тилеген да этгендиле да, бери бурулгъан сагъатда, ызыбызгъа келген сагъатда, мында къалыгъыз, автономия берейик. Керти немеди, ишлерге сюйген миллет, керти адамлыгъы болгъан миллет, кёреме, керти аллындан билмейин, кёп майна айта туралла, Борис да, Альберт да, керти терслик да айтхандыла, терсине да сёлешгендиле. А къууанчынг неге келеди? Ол кеслерин ол иги джаны бла кёргюзтгенлерине. Герои труда тиширыуларыбыз эсе, ол чюгюндюрде ишлегенле да, Штакова Патимат, Абдуллаева, барысы да ала, къалай айтайым, ну, адам алай ишлерге боллукъмуду деп алай эте элле, дейди, аланы берген ол урожайланы. Хорлагъан заманынгда, уллу тыш къралда, Темрезлени Науруз, Къарачай-Черкес Республика деп, къарачай миллетни да айтсала, не зат кёзюнге кёрюне эди? Уллу эришиулеге барсакъ, хар заманда да кёзюмде миллетни кёзюме кёргюзтюп тура эдим. Мында хар чыкъгъаныбыз, хар кесибизни тутханыбыз, хар результатыбыз ол миллетни аты бла айтыллыкъ ишди да, иш, джумушду. Сора ол себепден къачан да миллетни юсюнден биринчиге сагъышым ол эди. Хорламлы да болуп, миллетни да атын айтдырып, тауларым да, джерим да, ёзенибиз да эсиме тюшюп, ма алай кёзюм аллына кёрюнюп, хар хорламымы кесими миллетим бла, кесими джуртум бла байлайма. Хар заманда да ол меннге бек болушханды. Бир да бек ёхтемленип, миллетими разы этерме, миллетими къууандырырма деп, артыкъсыз да бек ол хорламыбыз эки-юч кереге былай багъалы болады. Миллетингде ма алай сакъласала, ма алай миллетингде сый берселе, миллетингде ма бу спортну. Сёз ючюн, хар джыл сайын Къарачайны къара кюню, Къарачайны тыш джуртха кёчген кюню деп бериуле этип, аны юсюнден ушакъ этип тургъан. Былай къарасала, керекмиди ки ол хар джыл сайын хаман бир затны айтып тургъан затды дей болурла. Алай а, былай, Тохтар, къалай кёлюнге келеди? Былай джаш тёлюге ма бу тарихибизни билирге, ма бу кёчгюнчюлюкню юсюнден хапар билирге нек керекди? Къалай кёлюнге келеди? Биз, джаш тёлю, атабыз, бабаларыбыз сынагъан къыйынлыкъны, бу кёчгюнчюлюкню сынагъанны, биз аны унутмазгъа керекбиз. Аны хаман эсибизде тутуп, ёсюп келгенлеге биз да аны билдирирге керекбиз. Хапарда эшитгенча болмай, кеслери, Борис да, Альберт да кеслери кёзлери бла кёрюп, кеслери сынагъан да этип ол къыйынлыкъны. Хапарда эшитсенг да, тёзалмайса, а кесинг кёзюнг бла кёрюп, кесинг сынагъан. Аллах саулукъ берсин, сизге да Аллах узакъ ёмюр берсин. Миллетибиз да, Аллах миллетибизге да, кишиге да, къалгъан миллетлеге да, кишиге да быллай къыйынлыкъны сынатмасын. Быллай. Тохтар, былай баргъан джерингде кёп эришиулени хорлагъанса, былай хар къуру да къолунгу да ёрге этип, Темрезлени Тохтар деп миллетибизни да атын айтхан заманда, эм биринчи хорламынгда не зат кёзюнге кёрюне эди сени? Миллетибизни ётюрюк, аман джаны бла кёргюзтгенлерине, къайдам, биз да эришиулеге барсакъ, не къадар иги джаны бла айтдыралсакъ деп, ол эсибизге келе эди, къайдам, миллетибиз эсибизге келе эди, тауларыбыз, сууларыбыз, Минги тауубуз, миллетибизде белгили адамларыбыз, артистлерибиз, назмучуларыбыз. Борис, къайтып келген кюнюгюзде эсигиздемиди, сизге ол хапарны ким айтхан эди? Бюгюн ата джуртугъузгъа кетесиз, Къарачайгъа, Кавказгъа деп. Мен анда Сарыагъачда окъуй тургъанлай, 10-чу классда бошай тургъанлай, ол хапар джайылады да, бютеу Къарачай миллет ёрге туруп, къайтабыз, ата джуртубузгъа барабыз деп, анам да къууанып, аны манга анам билдиреди да, энди сен школну боша, биз барайыкъ да, орунларыбызны табайыкъ, сора артда санга келирбиз, неда кесинг келирсе деп. Ала оны этелле да, мен анда школну бошаргъа къалып кетеме. Сора школну бошап, аттестат зрелости алып, андан сора Москва бла биринчи кере поездге минип, кесим Москва бла келип, алай Невинномысскеге тюшеме. Невинномысскеде алайда къарнашларыма тюбейме да, ма былай-былай барлыкъ, Терказгъа, андан Джёгетейге барлыкъ, андан сол джанына Хитрый рынок барды, алайдан бурулуп, Элтархыджгъа барлыкъ деп, манга юретелле да, сора къууанч сыбырлы болуп, алай Элтархыджгъа джыйылама. Сора ол джыл бир айны ичинде уллу оноу этиледи Москвада, Къарачай-Черкес Республикадан Ленинградда театр институтха актёрский студиягъа адамла алыргъа деп. Сора мен да келеме, былайда Черкесскеде, ма бусагъатда театр болгъан джерде школа бар эди. Алайгъа бир 150 адам джыйылабыз. Къарачай джашла, къызла джыйылалла да. Сора аладан Москвадан, Ленинграддан келген мастерле бизни сынайла. Ол актёрлукъ сынамын кёргюзтгенден сора аны ючюн алдыла. Биз 18 адам бар эдик. 18 адамны ичинде тогъуз къарачайлы бар эди. Алты абаза джашла, къызла, юч черкесли джашла бар эдиле. Барыбыз да 18 джаш болуп, бир ногъай къызыбыз да бар эди. Сора Ленинградха келебиз. Ленинградха тюшсенг, Ленинградны къуру къарап кёргенде, ол да насыпды. Биз а 5 джылны окъуйбуз. Ол заманда, къайдам, дохтурлукъча болмай, артистликге сизни юйюгюзде анагъыз, атагъыз аллай узакъ тыш шахаргъа иерге къалай унагъанмы эдиле? Къалай къарагъан эдиле ала сизге? Ол бек къыйын иш болгъан эди. Энди мени атам къайтмады, эки къарнаш къайтмадыла, гитче къарнашла. Уллу къарнашы Хасан къайтып келген эди да, ол: «Бу не зат ишди, ол бизге керекли зат тюлдю», — деп, мени чемоданымы хазырлап, уже экзамен берип бошагъан чемоданымы алады да, джашыргъан этеди. Анам мени ангылап, къыйналып тургъанымы билип, экзаменла берип, поступать этгенден сора, ол чемоданыма, атамы къарнашы жашыргъан, аны барып алады да, келеди да, огородланы ичи бла келтирип, башха элде, автобусну остановкасына келтирип, алайгъа дери алгъышлап ала ашырады мени. Ол заманда анам да кёл бергенден сора мен барама Ленинградха. А Ленинградда ары-бери бизге ректор Николай Евгеньевич Серебряков деп, ол къарайды да, анда калмыцкая студия, чечено-ингушская студия, мордовская студия, коми-пермяцкая студия, удмуртская студия, къайдам, аланы барын да къарайды да, карачаево-черкесская студияны кесине алып къояды. Къатышдырып эдим да. Ма бюгюнлюкде къарачай тилде чыкъгъан газетибиз, къарачай тилде назмуларыбыз, жырларыбыз. Ма бу газетде да, Альберт, дунияны атларын махтау бла айтдыргъан къарачай халкъны ичинде фахмулу, тири къызларыбыз эмда таулу жашларыбызны юсюнден сиз хар къуру да жазгъанлай турасыз. Сёз ючюн, ма бюгюнлюкде алып къарасакъ, Альберт, кёбюсюне бюгюнлюкде бизни республикабызны, энди къайдам, къарачай халкъ алчы болгъаны, кеслерин танытдыла миллетибиз. Къайдан тапдыла аллай бир къарыу, кюч, аллай бир билим да, аллай сюргюнчюлюк миллетни адамлары бола тургъанлай да, аллай, быллай уллу жетишимлеге жетерге къарачай халкъ? Зумрат, ол къандан келген зат болур биринчиси. Кеси аллына киши жукъ болуп къалалмайды. Ма бу жашла, сёз ючюн, ол сан ишленнгенлери кюреширге кёп керекди. Алай болса, кёремисе, алаугъанлалла. Ол къандан келген затды. Ол генала дейле да, андан келген затды. Аллахха шукур, ма ол затларыбыз алгъа чыгъып, ал сафлагъа чыгъып, аны бла не уллу къыйынлыкъланы да кёре, тёзе, тёзюмлю бола, жигит бола, аны бла бюгюнлюкге жетгенбиз. Аллахха шукур, Аллахха шукур. Къаллай бир алимибиз, къаллай бир спортчубуз, къаллай бир тюрлю-тюрлю ишледе ишлеген жашларыбыз. Ма бюгюнлюкде жашауубузну алып къарасанг, ма былай деп да, мени кёлюме келген бла, ол къадар къыйынлыкъны да кёрюп, келип, дагъыда сынмагъанлай, ма бу республиканы ичинде бюгюн бола тургъан ишле, Аллахха шукур, бизни республикабызны башчысы жаш адам болгъанлай, 11-чи жылдан бери этген ашхы ишлери, 11-чи жылдан бери айланып болгъан игиликлени, ашхылыкъланы алып къарасакъ, кёпюрлеми ишленмедиле, сабий садламы ишленмедиле, къайдам, школламы ишленмедиле, газмы тартылмады, не айтайым, ол къадар этилген ашхылыкъ, игилик затны да багъасын билирге керекбиз биз. Ол сагъатда кючюбюз андан да кёп боллукъду, ийнамыбыз кёп боллукъду жашауубузда. Кеси кесибизни, адамларыбызны багъалатыргъа, эркелетирге, республикабыз, миллетибиз, къайдам, игиликге, ашхылыкъгъа жораланнган, уруннган, ашхылыкъны излеген адамларыбыз баш болсунла. Бизни кёп къыйынлыкъ кёрген, кёп затладан бери сау-эсен къайтып келген миллетибиз. Я Аллах, бу уллу къралыбызны ичинде энчи орнун алып, ашхылыкъ бла атын айтдырып, ёмюрлюкге жашар насыпны Аллах берсин. Амин. Амин, Аллах. Альберт, энди бюгюн кюннге сиз «Къарачай» газетге тамадалыкъ этесиз. Сёз ючюн, биз ма кёп болмай статьягъызны кёргенбиз, кёчгюнчюлюкге аталгъан, аны юсюнден не зат айталлыкъсыз, Альберт? Мында аллында айтханыбызча, унутулуп къалмасын деп. Ол бизни бузмай айтханыбызны аманлыкъгъа тебермейди. Но билгенлей турургъа керекбиз да. Ма былайда, сёз ючюннге, Байрамукъланы Фатиманы ол китабында, «Бушуу китап» деп. Бир да кёп адам былай жюреги титиремей окъуялмазча аллай затланы жазгъан этеди. Аланы излеп табып, къайдам, Шыдакъланы ма былайда Ибрахим хаджи, ол да жандетли болсун, аны жазгъан заты, кесини энчи оюмлары, къайдам, ма былайда Жагъанас уллу къыйынлыкъны алды деп, Ёзденланы Окъупну жарагъан статьясы бар, бир да уллу бушуу болгъанды алайда. Ол затланы кёрюп турсакъ, мындан ары аллай зат болмаз эди. Ол затха биз кесибиз терслигибиз болмагъанын, кёп къыйынлыкъ тежелгенибизге аны билген болсакъ, билемисе, ёрге туруп айталгъан этерикбиз керек кюнде. Ма былай болгъанды да, былай болгъанды да, бу терс айтылгъан эди, бу терс айтылгъан эди деп, билимли болайыкъ, не къадар тарихибизни билейик деп, биягъында, ма Науруз айтханча, тарихни бек сюеме дейди. Ол затланы Наурузча жашла, ала да ёсюп келгенлеге айтхан болса, Сизни нек кёчюрген эдиле деп бир адам соргъан кюнюнде, бизни кёчюрюрча къыйынлыгъыбыз болмагъанды. 11 жашыбызгъа герой ат берилгенди. Бюгюн Боташланы Къанамат баргъанды да, энтда бир герой атын алгъанды. А къалгъанла, ол аллай адамлары болмагъанла, къарайла да бизге, зар болалла да, кёллерине келеди. Я Раббим Аллах, была чыкъгъаннга чыгъалмай эсек да, быланы былай кесибизни даражабызгъа бир тюшюрмек дегенле болады. Алайды да, жюрегинде ётю болгъан, жигитлиги болгъан, адамлыгъы болгъан халкъыбыз аллай халкъды. Бир адамгъа аманлыкъ излемеген, бир миллетге аманлыкъ излемеген. Къаллай магъаналы назмулары барды Альбертни да, къайдам, хар харифи да ол назмуланы окъусанг, магъаналы неме, бек жюрекден жазылгъан белгили иги назмулагъа миллетибиз эсибизге кёрюнеди. Эй, токъушугъанлай толайыкъ, толаякъны къолубузгъа алайыкъ. Аузубузгъа салайыкъ, аман хатадан къалайыкъ. Игиликни бир этсин, аманлыкъны кер этсин, хар ишибизни, хар атламыбызны Аллаху Тагъала кесибиз сюйгенча этсин. Ёлгенлерибиз жандетли болсунла, сауларыбыз кёп жашасынла. Кёкден жаугъан жангур кибик, жерден чыкъгъан кирдик кибик, иннетибиз таза болсун. Арбазыбыз насыпдан, къууанчдан толсун. Ойнасынла билекле, къууансынла жюрекле, къабыл болсунла биз этген ашхы тилекле. Минги тауну къойнунда, Къобан сууну бойнунда бир заманда ата журтубузну тас этмей, бир-бирибизге къууана, ариу къызларыбызгъа къууана, жигит жашларыбызгъа къууана, жашауубузгъа къууана жашарча, Аллаху Тагъала кюнлерибизни, ёмюрлерибизни кёп этсин. Амин. Амин Аллах. Къарачай ёткюл жигит миллетни къара кюнле да сындыралмадыла. Хар не бушуудан да былай керти достоинство бла ётдюк. Аллах мындан ары аллай зат сынатмасын. Амин. Муну эсибизге салгъаныбыз да не ючюндю, бюгюн айтылды да, ёсген келген тёлюге тарихни билирча. Кесини тарихин билмеген, кеси не зат этгенин билмеген миллет аллында не боллугъуна да жукъ эталмай къаллыкъды, сагъыш эталмай къаллыкъды. Кёп затдан хапарлы болуп, бизге ответ аталгъанын да билип, бизде къаллай адамла, къаллай махтаулу профессорла, академикле, аны юсюне не тюрлю жаны бла да бек мийик даражалагъа чыкъгъандыла миллетден адамла. Аллах барысына саулукъ берсин, эсенлик берсин. Ол барысы да миллетни тирилигинденди, жигитлигинденди, тюзлюгюнденди, ётлюгюнденди. Аллах ма былай онглуларыбыз онгсузлагъа билек болуп, бир-бирибизни тутуп, бир-бирибизни сыйыбызны кёрюп, бир-бирибизге болушуп, мындан ары да ма былай бир-бирибизге сый берип жашаргъа Аллах ол насыпны берсин. Аллах ма бу жашларыбыз жигит болсунла, тири болсунла, онглу болсунла, башчы болсунла, къызларыбыз да ма былай ана деген ол сыйлы атны толусу бла тутарча Аллах ол насыпны берсин. Бюгюн студиябызгъа келип, ма быллай керти да магъаналы ушакъ этгенигизге бек сау болугъуз. Мындан ары да керти да миллетибиз не тюрлю палахдан да, не къыйынлыкъдан да кери къалсын. Алайды да, багъалы къараучула, бериуюбюзню ахырында уа биз Къарачай-Черкес Республиканы халкъ артисти, Россия Федерацияны махтаулу артисти Ёзденлени Альбертни «Къарачай» деген поэмасындан юзюгю бла айтып бошаргъа излейбиз. Намыс болсун жюрек хантынг, Къарачай, бирлик болсун ёмюр антынг, Къарачай. Бай тилинги, хур дининги сакъла, жай, адам санынг 1000 къат ёссюн, Къарачай. Алан халкъны аслан кёллю баласы, тау намысны оюлмазлыкъ къаласы, хар не тюрлю хазнадан да жеринг бай, акъыл сёзлю, дугъум кёзлю Къарачай. Кёзбау сёзге сен бёлдюртме эсинги, сакъла, сакъла, шам Къарачай, кесинги. Сюргюнде да болмагъан кёлюнг сай, ата журтум, ана сютюм, Къарачай.